kay mga ulit tao good na radilaan. Okay. Andam na ka sa pangutana. Oo, andam. Pero bilang edad ni ate. Gamay pa man akong edad. Bilang man te, kung gamay na, mahakop na ko na. Tama yun, 47 years. Oy! Hindi na mahakop, oy! Naku na na! Okay. Wala na na pulba, diretso na sa pangutana. Wala. Good luck! Ay! Karon. Maka pa. Ala, kung ano ang tinuod karon kay sa imong pangutana. Unsa ang mga kabuang sa imong bana nga nagapakilig sa imo? Wait. Unsa ang mga kabuang sa imong bana nga nagapakilig sa imo? Unsa ang mga kabuang? Wait, unsa ang mga kabuang? Ano ang kabuang? Salamat sa... Salamat guys sa question. Ang question na to, unsa ang mga kabuang naghimo sa imong bana na nagapakilok sa imo? Pakilig di ay. Sinoko. Go! Sa ila? Ang dili niya ako makakalimutan kaya ang akong bana supportive sa ako. Unya, labing pagyud siya sa ako. Daghan salamat kayong gabi sa tanan. Di asa imong bana karon? Wala diri na dito sa Percapayas. Pero akong pamilya, akong papa na diri yan ang puyo. Ay, wala imo ni Wala kay